Wadidaw, lihat teman-teman, di sini banyak mainan ya teman-teman. Ayo kita muat ke mobil truk oleng di sini ya teman-teman. Langsung kita muat. Wadidaw, yang ini ada bis oleng teman-teman. Mantap, kita muat. Lanjut lagi ya teman-teman. Widih, di sini ada ekskavator beko keruk teman-teman. Mantul, langsung kita muat. Lanjut lagi. Widih, widih, yang ini ada mobil truk dam teman-teman. Mantul, lanjut kita muat. Lanjut lagi teman-teman. Wadidaw, yang ini mobil loader teman-teman. Mantul, keren sekali. Ayo kita muat. Lanjut lagi ya teman-teman. Widih, yang ini ada mobil truk beko keruk teman-teman. Keren. Lanjut lagi. Wadidaw, yang ini ada bis tayu teman-teman. Of course, I'll show you the ropes. Follow me. Okay. Mantap. Oke, lanjut kita muat. Wadidaw, yang ini ada helikopter teman-teman. Mantap. Oke, lanjut kita muat lagi. Wadidaw, yang ini ada mobil truk pasir teman-teman. Mantap. Lanjut lagi teman-teman. Widih, yang ini mobil truk tangki teman-teman. Keren sekali. Lanjut lagi yuk teman-teman. Yang ini ada mobil damkar teman-teman. Mantul, lanjut kita muat teman-teman. Lanjut kita muat lagi. Wadidaw, yang ini ada mobil truk molen teman-teman. Keren. Oke teman-teman, lanjut kita muat lagi. Widih, yang ini besar sekali. Ada mobil truk tangga teman-teman. Keren. Lanjut lagi teman-teman. Yang ini warna biru, ada bulldozer salju teman-teman. Mantap, kita muat. Oke, lanjut lagi teman-teman. Kita muat ke truk oleng warna biru. Widih, yang ini warna putih, ada mobil balap teman-teman. Keren-keren, kita muat. Lanjut lagi teman-teman. Widih, yang ini keren sekali. Ada mobil patroli polisi teman-teman. Mantap, ayo kita muat. Lanjut lagi yuk teman-teman. Wadidaw, yang ini ada mobil monster teman-teman. Keren. Lanjut lagi teman-teman. Wadidaw, yang ini warna biru putih, ada motor polisi teman-teman. Mantul, keren sekali. Oke, lanjut kita muat lagi teman-teman.
Widih, yang ini ada mobil salender teman-teman. Mantul. Lanjut kita muat lagi teman-teman. Widih, yang ini ada ekskavator pemecah batu teman-teman. Keren. Oke, lanjut lagi teman-teman. Yang ini ada mobil off-road teman-teman. Mantap, keren sekali ya teman-teman. Lanjut lagi. Yang ini ada mobil tangga pemadam kebakaran teman-teman. Mantul, ayo kita muat teman-teman. Oke, lanjut kita muat lagi. Yang ini ada mobil truk tambang teman-teman. Keren. Lanjut kita muat teman-teman. Widih, yang ini ada mobil forklift teman-teman. Keren sekali. Oke, lanjut lagi yuk teman-teman. Wadidaw, yang ini warna merah, ada helikopter teman-teman. Mantul. Lanjut lagi teman-teman. Yang ini ada ekskavator pencapit kayu teman-teman. Keren. Oke, ayo kita muat lagi teman-teman. Yang ini ada bulldozer teman-teman. Keren, kita muat lagi. Oke, lanjut kita muat. Yang ini ada bis sekolah teman-teman. Mantap. Oke, mainannya sudah kita muat ke mobil truk oleng warna-warni teman-teman. Wadidaw, banyak sekali. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe teman-teman. Sampai jumpa di video berikutnya.